dibahas. At-ta'zir, lafaz ta'zir nèka masdar dari lafaz azara. Minal azara, masdar dari lafaz azara, ta'zir. Apa maknana ta'zir? Ar-raddu wal man'u, menolak atau mencegah nèka ta'zir. Sopajâ orèng rèya ta' abâli polè dâ' kalakowan sè jhubâ' èta'zir. Ha? Adnal had, è dibâbâna had. Mon had bâdâ katantowan, wajib ètokol pèng 40 kalè sampè' 80 kalè, bahkan sampè' 100 kalè. Nèka nyamana had otabâ hudud. Adapun ta'zir, anèka tujuannya adalah al-man'u atau ar-raddu, menolak atau mencegah. Secara bahasa, ar-raddu wal man'u. Menolak atau mencegah seseorang untuk melakukan sesuatu hal yang negatif, yang buruk. Yang buruk, maka èta'zir. Bâdâ na'-kana' pondhuk ta' solat berjamaah. Masalan, èta'zir. Bânnè iyâ had, èta'zir. Bhidhâ bi' had. Ngèco' bâdâ had, hudud. Siyak, lakè' padâ lakè'en, sahak, binè' padâ binè'en, padâ senneng padâ binè'en. Nèka had, bânnè ta'zir emponan. Dhâddhi, secara bahasa, ta'zir nèka adalah ar-raddu, menolak, wal man'u, dan mencegah. Adapun secara syariat, secara syara', at-ta'zir menurut pandangan syara', wa huwa fi syar'i ta'dibun ala dzambin la hadda fihi. Ta'dibun, memberikan pelajaran, ala dzambin, atas dosa yang telah dikerjakan, la hadda fihi, yang mana di dalam mengerjakan dosa tersebut tidak ada had. Dhusa sè èlakonè bi' orèng nèka tidak menimbulkan wajib had. Berarti nèka maso' dâ' ka ta'zir. Ngapo'no. Malèjherrâ èta'zir. Mon ngèco' had. Ngèco' had. Sahak, lesbi, bânnè ta'zir polè, ya had. Ya had, bânnè ta'zir. Ta'zir nèka memberikan pelajaran kepada seseorang atas dosa yang tidak menimbulkan had. Napa termasuk kaslan fis shalah, orèng sè sengka è dâlem ngalakonè solat. Bânnè tarikus shalah, tarikus shalah had. Takasul, sengka è dâlem solat, nèka termasuk ta'zir. Berjamaah, masalan, berjamaah ta' wajib hokomma. Bâdâ orèng neng bilân è pondhuk sè ta' solat berjamaah èta'zir, èsoro akalèlèng madrasah, ètabbhuwin, pon. Kambi aburu ètabbhuwin, èkopa'èn. Nèka nyamana ta'zir. Melanggar dari pondhuk, keluar ta' pamètan. Secara agama, tadâ' hokom secara agama, karena ketentuan dari pondhuk dilarang keluar tanpa seizin pengurus, masalan. Ma' keluar, èta'zir. Bânnè had. Nah, dhâddhi mencegah atau menolak sesuatu yang buruk, nèka èkoca' ta'zir. Adapun secara syariat, ta'dibun ala dzambin la hadda fihi, memberikan pelajaran atas dosa yang telah dikerjakan, yang mana dosa tadi itu tidak menimbulkan hukum had. Orèng aroko' ta' wajib èhad. Bhidhâ bi' ganja, narkoba, bâdâ hadda, bhidhâ bhâreng khomer, bâdâ hadda. Tapè ketentuan pondhuk dilarang merokok bagi anak murid. Ma' ètemmo aroko', èta'zir. Nah, bârâmpa ta'ziran rèya bârâmpa? Batas-batas menta'zir, sampè' sabârâmpa batasan ollè nokol dalam rangka menta'zir, bukan menghad. Nah, ta'zir nèka biyasana berlaku kaangghuy orèng-orèng sè bhâghus tèngkana. Karena manossa nèka ta' mungkin lopot daripada kesalahan bân kalopotan. Bâdâ na'-kana' nèka cakang ibadana, biyasana istiqomah neng adâ' solat berjamaah, teppa' nèka talèyep. Sopajâ anèka bânnè maso' ka ta'zir ponan. Maso' dâ' ka napa? Mon orèng sè bhâghus kalakowanna, ta' maso' ka hudud, ta' ollè èta'zir, mungkin hanya kalabân peringatan, èperingatè kalabân secara ringan, ètegur. "La dhimma bâ'na ghellâ' ma' tadâ'?" "Anu, kaulâ malem abhâlâjhâr sampè' tangèddhâ, terros kaulâ ta' kowat kapèlengngen, akhèr ta' jâgâ, ta' sholat berjamaah." Oh, ya wis. Nèka dzul hai'ah, yakni napa? Sè tèngkana bhâghus, dzawil hai'at, akhaf. Adapun untuk mentakzir orèng sè kalakowanna sè bhâghus, akhaffu, lebih ringan. Arè pajhât beller, ya. Beller, ya. Kèng mon alasan pènter, "Kè' ghighi, Pak Guru, kè' ghighi, Pak Guru." "Oh, enjâ' kè' masakè'." "Por kèlap ko' kè' ghighi." Mon ta' parcajâ tegghu' tang ghighi, ya, jhâ' kè' ghighi moso ètemmo. Mon panas ètemmo, mungkin loka ètemmo, kè' ghighi ko', aduh, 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 arè pènter, ya, arè, anu, ta'zir berarti. Arè pajhât biyasana mellèng kana' arèya. Mon pènter, pènter, kèng tambeng. Mon cerdas, cerdas kana' arèya. Èbâli sakalèyan jiyâ langsung nyantol, langsung paham. Kèng sabiyasana tambeng. Biyasana kana' kènè' nèka mon meleset, tambeng. Nah, mon meleset, cerdas. Tangèro ca' kaulâ. Mon na'-kana' nèka bleset, na'-kana' rè biyasana pènter, cerdas. Bâdâ ta' patè bleset. Pènterra nèka sabâb bâlâjhâr. Pènter sabâb bâlâjhâr. Kaulâ ngèr-tengngèrèn, pokok mon na'-kana' jiyâ bleset, aktif na'-kana'. Pokok adâ' sè katako', adâ' sè katako', bleset, aktif, nah, biyasana kana' nèka cerdas. Kèng kodhu ngastètè ajâgâ. Tako' kecerdasan ghellâ' berubah dhâddhi sesuatu sè membahayakan. Mon na'-kana' kem-kalengkeman jiyâ biyasana sampè' towa kem-kalengkeman. Dhâddhi mon bârâ' na'-kana' ma', kana' kènè' ma', napa, kalakowanna nèka abâk reaktif, aktif na'-kana'. Rèt-nyorèt tembok matana, dinah la jhâ' ghighir, karo tembok dhibi'. Kor sè tembok norè. Nah, iyâ la. Nèka biyasana. Biyasana na'-kana' mon bleset nèka pènter. Nah. Dhâddhi ta'zir nèka kaangghuy orèng sè bhâghus kalakowanna lebbi ringan. Èperingatè kalabân cara bhâghus. Sènga' jhâ' bâli polè, la. Ah, sènga' jhâ' bâli polè. Ya, èngghi, Pak Guru, kaulâ tako', kaulâ cè' anon kaulâ. Bâdâ sè adhâbu enten, ta'zir nèka pokon ta' nampèk, pokon baik sè berlaku dâ' na'-kana' sè pajhât tambeng, lakar meller, bâdâ na'-kana' neng-enneng. Bâdâ na'-kana' neng-enneng ngèco' pokang saompama. Maèrè, lèn. Mon pajhât bâdâ sè dujon, dujon sara, arè ta'zir. Arè enjâ' tadâ' potongan. Duh, mè' anu kakè. Ta' kowat kaulâ, Pak Guru, mong. Akhafu. Nah, sahak, mon sahak nèka padâ binè'en, binè' padâ lakè lesbi, terros mon siak nèka ghi' pondhughân jiyâ can orèng, pokangan, ya. Nah, nèka jhughân padâ ta'zir. Kèng bânnè termasuk zina, kan? Bânnè termasuk zina. Laèn bi' zina, wajib bâdâ had, bâdâ ranjam, nèka hokom zina. Tapè mon siak otabâ sahak nèka ta' termasuk dâ' ka had. Nah, coma mon pon mengarah dâ' ka perzinaan, mengarah ke perzinaan, ollè melebihi daripada batas-batas ta'zir. Ta'zir nèka 10, dhika hadis èbâca. Kaulâ memperkenalaghi ka panjhennengngan apa jâ ta'zir, apa jârèya hudud, apa jârèya sa'il. Sebelum melangkah lebih jauh. Ta'zir anèka di babana adna minal had, lebih ringan daripada had. Ta'zir pon èperinci, mon pajhât kana' rèya tambeng, had, bahkan ollè lebih daripada batas-batasan ta'zir. Mon kana' rèya tambeng, èta'zir. Ngèco' molè, masalan, ta' abâli polè ka madrasah, padahal wajib abâli polè. Dâ' remma rèya, èta'zir, bânnè ya had. Èta'zir. Nèka pon èta'zir nyongngo' mon na'-kana'an pajhât neng-enneng, na'-kana'an rèya pènter, pajhât na'-kana'an pendiam, bintang sekolah, bintang pelajar. Ha, terros kèng abâ'na teppa'an pajhât bâdâ kesalahan sè ta' fatal kasala'anna, maka ta'zirra akhaffu, lebih ringan. Nèka nyamana ta'zir. Adapun had, ta' bisa mon had. Bahkan ta'zir bisa èpalebbi, bisa èkorangè, bisa èpalebbi, mon ta' adâ' ta' lem jherrâ rèya. Harus lebih dari 10, 10 tokolan. Arè mon ta' adâ' dhâggi' Wah, berbuat polè, bahaya rèya. Palèng bârâ' na'-kana' anyar rèya. Ancaman kaangghuy na'-kana' anyar. Mon ta' èpaperberat rèya, ta' pernah ra-ghârâ rèya tok dhâggi'. Bân bârâ' na'-kana' anyar ta' pernah. Ètanya'aghi arapa ta' pernah. Anu, amèmpè tok. Bânnè amèmpè tok. Bâdâ palakona jiyâ. Arè bahaya, arè bahaya. Berarti harus ditakzir lebih, ziyadah. Harus èlebbi'in takzir. Nah, karena takzir nèka, èngghi panèka ta'ziran li daf'ihi wa raddihi an fi'lil qabaih. Menolak kepada seseorang agar supaya tidak mengerjakan al-qabaih, sesuatu yang jelek, yang buruk. Maka wajib ditegakkan takzir bânnè had. Nah, adapun sa'il, ampon paham takzir ya. Adapun sa'il adalah, sa'il nèka, adapun sa'il, as-sa'il huwal mu'tadi ala ghairih bi ghairi haqq. Orang yang mempunyai sengaja untuk mengambil hak orang lain tanpa hak. Bi qasdi saraqati malihi, aw intihaki irdihi, aw safaki damihi, aw i'tisabi ardihi. Merampas maksudnya sa'il, menyerang atau merampas dengan merencanakan pencurian harta orang. Aw intihaki irdihi, atau merampas harga diri seseorang. Aw safaki damihi, atau ingin menumpahkan darah. Terro matè'na orèng, terro ngèco'a dhunnyana orèng, terro ngrosaka harga dirina orèng. Nèka èkoca' sa'il. Aw ightisabi ardi, atau mengghasab dhunnyana, bhumèna. Anèka èkoca' sa'il. Nah, seberapa bâtessa kita membela diri daripada sa'il? Apakah ollè nokol ka sa'il, orèng sè menyerang, ataukah ollè menyerang sebelum èserang, matè'èn sebelum èpatè'èn, nokol sebelum ètokol? Nah, nèka dibahas nèka. Langsung menyerang, satèya osom sè èserang kèyaè polana. Sa'il ta' gung-nanggung, kèyaè sè èserang. Ha, Syekh Ali Jabir èserang, bâdâ kèyaè sapa èserang. Mon teppa' bânnya' bhâreng dâ' iyâ èserang, nyaman tako' teppan bi'-dhibi'ân moro nyèmpè. Nah, mon kèra'a orèng rèya mencurigakan gerak-gerik, molaè bâdâ indikasi otabâ tanda-tanda mengarah orèng rèya terro berbuat penyerangan. Anies Baswedan, bânnè sapa rowa? Novel Baswedan èserang, bu-sobu, èserang aèng keras. Sampè' satèya palakona ta' ètemmo. Hebat ndak? Ta' ètemmo. Polisi sadhunnya kadhâri bisa ta' nemmo. Se-Indonesia kadhâri bisa ta' nemmo. Bâdâ sè nyerang imam masjid. Rèng ghilâ ternyata sè nyerang. Mosok nyerang rèng kèyaè tok sè èserang. Ta' bisa ta' nyerang pejabat. Ta' bisa ta' nyerang orèng-orèng sè jahat. Ma' sè nyerang, sè èserang imam masjid, imam musholla. Dhâddhi madhiyâ tokoh masyarakat, Pak Mufid, dâ' Haji Busro ta' dâteng, Pak Mufid, mon sampèyan ngajhâr muru ka Qur'an marè maghrib ngangghuy rompi anti tusuk. Polana osom penyerangan mangkèn. Bahaya. Wah, mon kaulâ ta' kobâtèr, Yai, serang kaadâ', tegghu' kèpè'. Mon tao bela diri, saè. Nah, dhâddhi ghân dimma batas-batas ollè membela diri, bânnè menyerang, sè mon bahasana ka'issa sa'il menyerang, bahasa kaulâ sampèyan membela diri. Sopajâ abâ' ta' èsoddhu', ta' èpatè'è, sopajâ abâ' ajâgâ dhunnya nèka ta' ècopèt, ta' èkèco', ajâgâ dhunnya rè ta' èghâsop, sabârâmpa bâtes-bâtessa ollè menyerang dâ' orèng, membela diri dâ' ka orèng sè menyerang. Apakah ollè nokol sabellunna ètokol? Apakah ollè nyoddhu' sabellunna èsoddhu'? Tadâ' abâ' sè èsoddhu'. Hah? Kaulâ marè katamoyan orèng matabâr pistol. La mellè pistol kaulâ pon, kèng Umi ta' ridho. La polana keadaan kadhâriyâ. Cem-macem tembak cèthak can kaulâ pon la anu dong kok la wis pokokna. Lah, ka teppa' nèka kaulâ walimah dâ' sèttong tempat èjemput. Orèng Tambâng sè ngonè'è kaulâ nèka. Onèng jhâ' kanca kaulâ nabâk pistol. Tarètan dhâddhi polisi, dhâggi' bâdâ pelatihan, mangkè wonten pelatihan, Gus, teng daerah Grati, latih menembak, terus jenengan masuk. Syarat-syaratè polana kaulâ bân arè keluar malem, terus lèbât neng sèttong daerah sè ta' kennal orèng, sampèyan anu pon neteppè syarat. Karena dhâggi' panjhennengngan ngurusin perizinan, terus sorat-sorat, bâdâ senjata, bâdâ senpi, senjata tajam, napa nyamana sè senjata api, senpi, bâdâ sè coma peluru karet, macem-macem dhâggi' sampèyan bherri', bâgiyân nèka, bâgiyân nèka. Siap. Pinten regane, Mas? Sekian, sekian. Ya, khair. Tapi resmi? Oh, resmi. Siap. Ya, Pak Mufid cem-macem, tembak. Peker bi' kok dhisau. Apa amit kaulâ ka rèng seppo. Mano apa bâ'en, ya? La opo kon kote ngingu pistol, sopo wong ditembaki kabeh, bi' kon sebarang pon bentuk mi nèka, akhirnya burung kaulâ. Kèng empon ta' ngabâlâ kaulâ dâ' sè ajemput nèka, jhâ' burung. Macarèta dâ' orèng, "Waduh, Gus andi' pistol, Gus, aduh, jhâ' cem-macem anu pistol." Ketemmo nèro' jhâlân ta' nyapa ka kaulâ. Bâ ma' ta' nyapa. Kaulâ biyasa ngèpèng siwak-siwak, jiyâ kok sabâ' neng sarong rè, penyodul. Penyodul dâ' iyâ bingko. Bâ ma' ta' pas, dâggi', wuh, sepor, sepor, teng. Padahal siwak sè menthon jiyâ bânnè pistol. Sampè' mangkèn dâggi' parcajâ jhâ' kaulâ nèka andi' pistol, padahal ta' andi'. Kèng para' ngurusanna kanca sè ngennallaghi ka pihak-pihak sè terkait bi' pistol nèka. Parlo ètako'è serang dâri ya, polana osom penyerangan satèya. Ngodar, ngodar, dedda' wis. Oh, cem-macem. Nah, ala kulli hal, sè penting tawakal pon andhâ ka Ghustè Allah. Jhâ' ko'-tako'. Sè jelas harus waspada dari gangguan-gangguan orèng nèka, harus 24 jam waspada. Waspadalah, waspadalah, karena kejahatan bukan karena ada unsur kesengajaan, kan tetapi ada kesempatan. Can Bang Napi kan dia, waspadalah, waspadalah. Kudu waspada. Nah, nèka dâggi' bahasan-bahasan tentang seberapa kudu sampeyan boleh membela diri daripada orang-orang sè ingin menyerang. Oh, jhâlingna orèng rèya ma' gerak-gerik mencurigakan, bânnè rèng dinna' rèya, dâmma' rèya ma' aghir-lènggir ka bârâ' ka tèmor, wa' jhâling ngetthok dâ' tang bungko. Wah, enjâ' bahaya rèya. Ngompong durung, tangkep bhâi wis. Nah, dâggi' bâdâ ta'zir, nèka seberapa hokom ta'zir, sè kennengnga ta'zir, berapa batas-batasan ta'zir, terus bâdâ so'il, yakni penyerang, ghân kamma kaulâ panjhennengngan batas-batas membela diri daripada orèng-orèng sè nyerang. Ya, ta' osa maca hadis kadâ'. Nèka pon la panjang lebar, nèka pon paham sè jelas, ghi. Paham antarana ta'zir, hudud, mon ta'zir anèka coma sopajâ majherrâ, mon hudud anèka pajhât parènta daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' kennèng ètabâr ponan. Hadduz zina, haddul qadzaf. Orèng ngaranèn menuduh orèng azina tanpa bâdâ buktè, wajib èhad, 40 tokol. Orèng azina, orèng mabuk, 100 tokolan, bâdâ orèng matè'èn orèng, bânnè coma èhad, èranjam, matè'èn orèng harus èpatè'èn. Nèka nyamana hokom ranjam. Ta' kennèng ganggu gugat, ta' kennèng tabâr ponan. Tapè mon ta'zir kennèng ètabâr, kennèng èkorangèn, kennèng ètambâi. Mon kèra kana' rèya cokop, èceplès sakalèyan, oh, bâ'na èceplès, wis. Mon ta' ètampèlèng kana' rè ta' alem jherrem, berri' wis. Hah? Ta'zir. Arè mon ta' èpenjhâlin 10 kalè, bâtes 10 kalè. Mon lebbi dâri 10 kalè ta' ollè, tapè mon ta' ètambâi tadâ' jherrem, tambâi polè, 15. 15 kalè. Tokol. Tapè tokolan sè kèra ta' makalowar dârâ, tokolan sè ghairu mubarrih ta' sampè' membahayakan dâ' ka mapotong tolang. Nah, nèka adapun as-sa'il, ghânèka orèng sè berencana merampas harta, merampas atau menapa, merampas irdihi, harga diri, atau ingin merencanakan pembunuhan, safaki damihi, aw ightisabi ardihi, atau berencana ingin menggasap bumi, bumèna èghasapa. Enten ta' ngèco' kèng èghasapa. Orèng ngèco' nè mangkèn pènter. Paghâr ngèngsrèt, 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 ngèngsrèt. Eh, karo nèng sakèlan. Iyâ, è attassa sakèlan. È bâbâna. Pèttong bhumè, moso sakèlan è bâbâ jâ. Pèttong bhumè yâ koko yâ rèya sè nyèksa koko. Ah, marghâna jhâ' srèt-ngèngsrètan paghâr. Cè' pènter modhu, modhu sè pènter. Beccè' paghâr, ngèngsrèt polè. Beccè' paghâr, ngèngsrèt polè. Terranna ta' patè lèbâr, moro lèbâr kènèng srèt-ngèngsrèt jârèya. Nèka nyamana as-sa'il. Nah, pon, ter moghâ padâ salamet. Dhâddhi èlmo sè manfaat, amin. Dhâddhi jhâ', napa mon dâ' ana' ta'zir, harus ta'zir. Ana' nèka ngèco' ana' ngèco' dhunnyana bapa'. Bhender adâ' had, tapè harus ta'zir. Harus ta'zir, malè bâdâ jherrâ. Jhâ' bâli polè. Ana' ta' sakola, harus èta'zir. Ana' ta' abhâjâng, yâ bânnè ta'zir polè. Mon karna sengka, èta'zir. Tapè mon tarikus shalah bânnè ta'zir. Yâ had nèka. Èpatè'è orèng ta' abhâjâng, yâ, Pak. Tarikus shalah nèka yuktal. Orèng sè meninggalkan shalat nèka yuktal, èpatè'è. Istitabah kadâ', kan sabbhân pon èterrangngaghi istitabah, bâdâ sè saminggu, bahkan Sayyidina Ali sabulân aberri' jangka waktu istitabah, soro atobhât sampè' jangka sabulân. Sabulân pancet tarikus shalah ta' asholat, yuktal èpatè'è. Bâdâ coma neng saarè samalem istitabah. Soro èsapènta tobhât kadâ', ayo tobhât, mompong durung, kakè laporraghi dâggi' dâ' hakim, kakè patè'è dâggi'. Jangkana coma neng saarè samalem. Sayyidina Ali lebih panjang, sabulân. Tarikus shalah yuktal. Adapun, napa, kaslun fis shalah, takasul, sengka. Abhâjâng, mon abhâjâng kèng sengka. Arè mon ta' èkerrèngèn, wah, terros mon ta' èta'zir, terros ta' abhâjâng dâggi' rèya. Arè la sengka rèya la. Molaè kendur. Dhâddhi mon kendur dhuli, tega'aghi hokom ta'zir nèka. Belajar kendur, ta' semangat. Ibadah kendur, ta' semangat. Tokol. Èta'zir. Nah, bâdâ kalana bil qaul wal fi'il. Bâdâ kalana cokop kalabân oca'an. Èoca'aghi tok, èperingatè bil qaul kalabân ocapan, ènasèhat. Jhâ' bâli polè, lho. Mon bâli polè, bân, berat dhika hokomma, bân. Arè ta' mandhi rèya kalabân cara bil qaul, ta' mandhi bi' oca'an, bil fi'il, berarti harus bâdâ tindakan abâk lebih tegas. Neggu' peccot, penjalin, bâdâ tok la. Bi' agerreng. Ko' mè' ta' latèn, Cong. Bâdâ tok jâ la tako' kan akènè jâ la, Pak. Bil qaul, bil fi'il. Otabâ tokol lagi dâ' apa sè ngarè sènga', rèya. Tengnga, Cong, malèndhâng, Cong, malèndhâng, Cong, sakè', Na', sakè', Na'. La tako' pon bâdâ, yâ. Jhâ' alem tok ana' jâ. Yâ alem tok. Ghi ngalama' dhâddhi dhâggi'. Harus bâdâ ketegasan dâri rèng seppo è dâlem masalah adidik. Baik neng compo', neng madrasah, neng sandi tre-santrèna la. Sè dhâddhi tad-ustad jâ la. Yâ kodhu bâdâ ketegasan, yâ. Berri' è pèngghirra bâ'na berri' penjalin pamanjheng. Pamanjheng tok la sabâ' ètto. Bâdâ sè atokar. Bâ ma' atokar, jâ jhâreng ana'na sampèyan nyanyi atokar è madrasah. Kan sombutan dhâddhi tokang parkir mon aslina. Dâteng tokang parkir. Sepèda sèttong 1000, montor 2000. Al-Muhibbin lengkap, bâdâ tokang parkir bâdâ. Ghi mon kabâbât sombutan, sombutan jiyâ. Saongghun. È dina tes-petesan HP ta' kèra atokar sepèda montor. Mon ana'na sampèyan è madrasah ro, pas è dina. 3 mennèt bhâi dina, èdingngaghi. Mon ta' nyanyi nangès, acerrèng dhâggi'. Bhâjârâ ta' sabârâmpa embu'en ta' ètoguwin bi' embu'en è dina, rama sè ta' ngajhâr ètoguwi bi' embu'en. Ro bulang dhibi' jhâ' Nah, pon. Nèka antarana ta'zir bhâreng napa? Sa'il. Ta'zir bâdâ bil qaul, bil fi'il, ala hasabi ma yaqtadi halul fa'il. Mon cokop coma èperingatè kalabân lèsan, ghi pon cokop. Mon ta' cokop, yâ kalabân tindakan. Nah, dhâddhi ghi ter-pènterra seorang murabbi, yakni orèng sè adidik. Oh, kana' rèya nga' dokter sè nèka la, Pak. Ulama, kiyaè, asatid nèka nga' dokter. Dokter nèka ghi bâdâ diagnosa. Èlmo neng kedokteran nèka bâdâ diagnosa. Sè sabâ' neng kopèng ro la. Sabâ' dâdâ. Rèng bâdâ èlmona ongghu. Oh. Ngartè. Jhâ' dâlem kopèng ro bâdâ amonyè, sabâ' neng dâdâ, sabâ' dinna', sabâ' neng tabu'. Aro nyamana diagnosa, èparèksa. Lah, guru rè kodhu marèksa, oh, kana' rèya. Oh, temmo panyakèt la, diagnosa jantung rèya. Arè apa? Oh, rèya maag rèya. Oh, bâtèn laèn. Marè diagnosa, marè tajribah diagnosa seorang guru, otabâ seorang suami, dâ' ka binè, harus diagnosa binè rèya. Apa panyakèt tang binè rèya? Oh, ngalama' rèya. Harus bâdâ obhâddhâ. Oh, arèya cengkal. Oh, tang binè rèya cerrè'. Diagnosa, parèksa. Bâdâ, oh, tawa sowara apa, bâ, ngeng, ngeng, ngeng. Ro bâdâ monyè dâlem kopèng. Diagnosa, ro. Bitajribah. Marè sanèka bil mutayabah. Ngoca' sè nyaman. Cong, bâ'na mon mondhuk, Na', pataat ka paraturan, pasemangat belajar, mompong bâ'na bâdâ è pondhuk, mompong bâ'na bâdâ è madrasah, nèser bapa'na bâ'na bil mutayabah. Kalabân omongan sè bhâghus. Dokter kan sanèka. "Ya apa, Dok?" "Oh, ndak apa-apa. Ada yang lebih parah dari sampean, bisa sembuh kok. Nanti kita kasih resep obatnya, diminum, yang penting rajin minum obat, istirahat yang cukup, makan yang teratur ya, sehat ya." Rè nyaman mutayabah dokter ya. Enak dhâddhi dokter, rè'. Bâdâ neng video, rè'. Enak dhâddhi dokter, rè'. Apa kok pèna', Mas? Lah, ya apa sing kuwasa, sing marasno, tapi sampeyan sing ollè dhuwit. Ya, lè' sampeyan ndak kuwasa, lè' sampeyan wis kesusu, wis moga-moga ngedhep nang sing kuwasa aè wis, anake matè lah mulai dhisik. Jhâ' dokter jhâ' larang sekolah, mon karo 200 juta, 300 juta jhâ' ta' kèra dhâddhi dokter, Pak. Apa polè sè spesialis. Nah, dhâddhi bil mutayabah. Kalabân oca'an. Oh, cokop resep obat jalan, obat jalan. Nanti kontrol ya, nanti anu lagi. Cong, pa' anu, Na', jhâ' tokaran. Palambâ', Cong. Bil mutayabah oca'. Orèng lambâ' jiyâ èsennengngè Ghustè Allah. Jhâ' tokaran, orèng ta' nyapa 3 arè, ta' bhâkal maso' sowarghâ. Haram hokomma. Bil mutayabah. Ta' bisa bil khusyuna. Kasar wis. Can dokter, "Oh, ta' bisa rèya. Obat ta' mampu. Dâremma, operasi." Karena tumor penyakit, kakè mon èpennèng rèya, dhâggi' abrèntè' dâging-dâging sè sehat. Terus harus operasi, ngamar, infus, suntik. Ghi' ta' mandhi bhâi, operasi, ketthok, amputasi. Tanangnga èketthok, apa karena bâji' ngetthok? Enten. Bâdâ hokom penggal, bâdâ hokom ngetthok tanang neng aghâma, saongghuna bânnè karena bâji', justru nèka karena nèser. Untuk mengamankan orèng laèn sopajâ orèng nèka aman dâri perbuatan orèng nèka. Padâ bi' dokter amputasi, kennèng kèkè olar masalan. Ah, rèya mon ta' èketthok, dhâggi' sampèyan dhâggi' abrèntè', alat-lat dhâggi', akhir dâging sampèyan dhâggi' rosak kabbhi. Apa dokter ngetthok tanang ro karena bâji'? Enten, karena nèser. Untuk mengangkat penyakit tumor, dâging sè kennèng tumor, èketthok èbuwâng dâgingnga. Ah, dhâddhi syariah agama, bâdâ hokom ngetthok tanang, bâdâ hokom memenggal, bâdâ hokom ta'zir, bâdâ hokom had, anèka dalam rangka rahmatan lil alamin. Justru nèka bentuk rahmat kebellasan dâri Ghustè Allah. Dhâddhi nèka cara dâ' remma sampèyan sopajâ bisa mentakzir otabâ bil qaul kalabân oca'an. Mon ta' bisa bil fi'il, ta' bisa khusyuna, kasar, tokol. Eh, Cong, jhâ' sakola dinna' bâ'na. Ta' kowat ko'. Bâdâ bâ'na rè ambu kabbhi, jhâ' laènna sèntemmè kabbhi, bâ'na rè ambu, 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 èntarè ka rèng towana, sementara kaulâ ta' sanggup, pondhuk ta' sanggup, madrasah ta' sanggup, sementara didik panjhennengngan kaadâ' ma' pola jhudhu ka panjhennengngan dhâggi' pabâli polè. Pondhuk siap narèma 24 jam. Kaulâ bilân apa sanèka bi' guru SD-na, Pak? Yâ èntarè dâ' apa? Mboten sanggup, Yai. Tambeng, Yai. Oh. Ngghi, ngghi, ngghi. Dhâddhi, kaulâ mondhuk nèka ghi' ta' lulus. Ghi' ta' lulus kaulâ, ta' ollè ijazah kaulâ SD nèka. Tapè gaya rèya, masih tanè. Nah, barokana èlmo, barokana èlmo ya, barokana èlmo. Mon karo kèng jabatan to, patèngghi, iyâ kan pajârâ, ngomong neng tampong ta' paju la. Patèngghi tampong, iyâ kan tampong neng lisangè, ta' èdingngaghi sebab bâdâ patèngghina dissa'. Pak Camat Rembang, jhâ' amoyè neng Norjo, mon ta' èonjhâb bi' rèng Norjo. Bupati, bupati, iyâ kan Pasuruan tok. Probolinggo laèn bupati. Aomong sajuta kalè ta' kèra èdingngaghi bi' rèng Probolinggo. Arapa? Jabatan. Gubernur Jawa Timur, Jawa Tengah la ta' èdingngaghi. Presiden, ghân Indonesia, luar negeri pon la ta' ètoro'. Kiai. Boh. Macem. Madhurâ, monyè. Dhu'-nondhu' masè macem matè dâ' iyâ. Padahal ta' andi' SD engko', ta' andi' apa, ta' andi' ijazah jiyâ. Probolinggo ta? Oh, iyâ dâ' iyâ'an, Pak. Hah? Barokana èlmo. Marghâna jhâ' didik dhâddhi pejabat la, didik dhâddhi èlmo bi' ana'na sampèyan. La parcajâ, mon andi' èlmo, wuh. Tas ghunong monyè, tengnga tasè' amonyè, è ghili amonyè, ghili neng tengnga tasè'. Bâdâ ghili Ketapang, Probolinggo, bâdâ ghili Sumenep. Èlmo dâpa', masè èlmo neng sakonè' sè cap-cap, barokana rèng seppo, barokana ghuru. Molè pol montor. Bherros dhusak. Iyâ, Pak. Jhuko' rowa, jhuko' rèya. Barokana èlmo. Marghâna jhâ' ter-kabâter. Wong mon ta' sakola MTs dhâddhi apa, dhâddhi orèng, dhâddhi apanan kakè. La bismillah, mon pajhât panjhennengngan la mantep MTs, mantep SMP, mantep SMA. Bismillah. Terserah. Oh, dinah la ghâmpang urusan dhâggi' kan bâdâ persamaan. Mon terro nyalona DPR bisa persamaan, wis èpamondhughâ kadâ'. Polana zaman ya' kadâ' rèya. Hebat mon èlmo. Ngaro sè bu'-gherbhu' dhâddhi calon kepala desa, DPR, DPR kabupaten, kota, ya neng kabupaten ta' amonyè la. Kan èngghi, ajunan ta' èpèlè. Bâdâ pèlèyan kiai. Coblos kiai nomer sèttong. Coblos kiai nomer duwâ'. Sè coblos ta' dhâddhi kiai. Sobung pemilihan kiai. Sè ngangka' Ghustè Allah. Deklarasina langsung dari Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang paripurnana para malaèkat. Arè orèng andi' èlmo. Arè orèng sè ngemban amanah, orèng sè ka bârâ' ka tèmor mengajarkan kebaikan, mengajak dâ' ka bhârâng sè hak, melarang daripada kebatilan. Fa ahibbu, cintai para malaikat, jhâ' sampè' kakè ta' cinta dâ' orèng rèya. Para malaikat pun cinta, mendeklarasikan para malaikat, dâ' malaikat-malaikat sè laèn, malaikat Jibril. Saongghuna Ghustè Allah cinta dâ' ka fulan bin fulan, maka bâ'na kabbhi wajib cinta dâ' orèng rèya. Iyâ, Pak. Hah? Barokana èlmo. Amonyè bâdâ man-dimman. Ta' andi' ijazah. Kaulâ marè èonjhâng baksos. Baksos nèka bakti sosial dari Unisma Malang. Wah, rèya can ko'. Mboten sala ta' sampèyan ngundang kaulâ? Mboten, Pak Ustad. Rencang-rencang nyuwun acara perpisahan baksos niki saking Unisma Malang kepingin ngundang panjenengan. Bertempat neng Pasuruan, neng Kejayan mon ta' sala zaman kassa. Bâdâ dâ' iyâ rowa kadâ' Indonesia kebangsaan. Sè majâlâ bâgiyân kana' kuliahan. Engko' ta' apal nondhu' tok engko'. Tapi ape aketha-ketho' jâ la. Tanah tumpah darah. Bi' binè' bâgiyân iyâ dâ' iyâ no. Engko' la para' ta' latèn kaulâ Pak Mufid. La para' dâ' iyâ kèya engko' bâri' attas. Di sana la nondhu' tok kaulâ pon. Pon la upacara macem-macem terakhir kaulâ. Apidato apa dâ' bâgiyân iyâ dâ' iyâ rè can kaulâ. Ajasan kabbhi, ya, din-raddin pajhât rèng kottha, rèng pajhât ta' malarat. Nèka èngan kaulâ bulân Rebbâ, tellasan dâ' kanto rombongan. Rombongan dâ' kanto. "Oh, dari mana kok?" Ètemmona è kanto bi' kaulâ. È langghâr. "Iya, dulu yang pernah anu, ngundang panjenengan, Pak Ustadz, yang anu." "Oh, iya, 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 Pak, ya, Pak, ya, Pak. Sehat, ya, sehat semua, alhamdulillah." Mènta du'a kabbhi. Nyom tanang bulu kabbhi mahasiswa dâ' iyâ, Pak. Ta' andi' ijazah rè nyom tanang kabbhi bâgiyân mahasiswa, iyâ, kaulâ, Cong. Sebagai nè'-binè', "Oh, maaf ya, jangan, gini saja." "Oh, iya, iya." Iyâ, dinal masih ta' andi' ijazah. Sè penting bâgiyân bâd bâgiyân nondhu' dâ' kabbhi, ngèdingngaghi. Mangkana patèngghi. Kècèk. Camat, cèk-kècèk. Bupati, cèk-kècèk, Pak. Iyâ, èlmo rèya segala-galanya, ponan, yâ. Èlmo nèka sè bhâkal, ha? Bhâkal, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma Darajat, pan-bârâmpan dârâjhât, bânnè darajatun, bânnè sadârâjhât. Darajat, jamak, pan-bârâmpan dârâjhât. Nèka neng dhunnya. Nga' nèka dârâjhât. Wa akhèrat. Woho, ghu-lagghu bhâkal tao sampèyan nga' apa dârâjhâddhâ ulama ghu-lagghu neng akhèrat. Sè ècaci maki, ulama sè èmosoè, ulama sè tandhâ dâ' ulama, ghu-lagghu bân bhâkal tao sabârâmpa dârâjhâddhâ ulama ghu-lagghu neng akhèrat. Bahkan orèng sè matè syahid pun terro jâgâ polè, kèng terro dhâddhi ulama, Pak. Sè matè syahid, Pak. Arapa rèng matè syahid jiyâ mè' terro dhâddhi ulama? Karna engko' tao ghânjhârân matè syahid rèya dhâri ulama. Sèngko' jihad rèya, semangat perang, semangat jihad, karna engko' andi' èlmo, èlmo engko' dhâri ulama. Sehingga engko' matè syahid. Jhâ' sakèng engko' mèlè odi', engko' terro dhâddhi ulama. Sè matè syahid terro dhâddhi ulama. Sè dhi'-odi' dhâddhi ta' terro dhâddhi ulama, terro dhâddhi DPR. Ma' rendahan deh, iyâ. Darajat. Bânnè ta' bhuto, tettep bhuto ka pamarènta, bhuto ka umara. Dhinèng panjhennengngan ètakdir dhâddhi bupati, ma' pola sapa tao 2024 Presiden Republik Indonesia Bapak Mufid. Lah kan sapa tao? Sing adâ' sè tao. Bukan èngghi. Presiden sapa? Presiden Mafid. Jhâ' bong-sombong mon dhâddhi presiden. Nèka maksud Mafid. Pangèran, oh, bisa bhâi. Apa, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Mampu, kaulâ saompama menjabat dhâddhi gubernur. Sapa gubernur? Ibnu Khalil. Wah, gaya dhâddhi gubernur. Wajib jilbaban. Wajib salat berjamaah. Mon enjâ' èpotong bân bhâjârânna. Ajâ mano, jâ. Binèna bânnè, bânnè binèna. Pakabin. Iyâ, gaya. Cuma ta' terro kaulâ, ta' terro dhâddhi pejabat. Jâ rugi. Ini nyaman andi' rè pendhâ' amo nyèrèng sabhârâng è man-dimman la. Nah, dhâddhi nèka èlmo. Dhâddhi mon kèra ana' nèka pon ta' semangat, ta'zir, Pak. Kakè mon dâ' iyâ tok, Cong, ta' dhâddhi orèng ngartè, bilâ sè dhâddhi orèng alèm. Ayo, belajar, semangat. Harus bâdâ hokoman sè sakèra semangat. Naam, wallahu a'lam bissawab.